Iya. Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cerita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu. Aku endang sigi tetap datai becherita. Enti enda ulih mayuh biar siti meh dek kenatai ke aku enti nadai utai nanggul, aku sigi tetap bisi merindang kita. Tang sehari tu asai aku ulih ngenatai kedua cherita ba Dian Linang Channel tu. Tang aku enda nemu ba Panggau Pengingat ulih kena legi. Tang arap-arap ke bisi peluang meh enti hari tu enda ngaga diri tang baka hari tu tak lain enda ti lain. Enti tak dibuai iya enda ulih becherita kitai laban enda didinga deh. Enti hari ujan jaku aku udah nyadi tu dulu suba enda terang uhh. Nyadi peninga ngambi kena entu mayuh muai peluang tauka masa enda entu kelalu dayah keh aku ka nerus enggau cherita ke deka datai ke aku sekali tu. Nyadi ngalih hari tu. Aku ka nampung ke kita cherita Gisang ba tusun ke 36. Tusun ke 35 au cherita tu leka ke aku naka bala sida taji iya ke dasuh orang bepadah ngagai sida Gisang baru udah datai. Gisang pan udah meda. Laban betul amat sehari nya bangkai dua iko nya endang sigi amat ditemu mati laban munsuh laban nadai pala. Enti ngumbai mati laban utai bukai enggai nyadi pala udah nadai deh. Nyadi kati ko enggau utai ke udah nyadi baka nya enda nemu bejaku mayuh meh semina ka niki ke bangkai nya aja. Nyadi sida iya nadai jaku nadai randau bukai tak niki ke bangkai ngira ngintu nya aja. Uhh nyadi udah deh tiki gisang pan udah bisi enggau dia kenu ko sida iya pan lalu bisi mega ngasuh bala iya ke regas iya ke rumpas agi kenu ko bepadah ngagai rumah nuga. Laban rumah nuga tu tadi nadai dipadah ke orang tu. Aaa tu diatu laban dua iku nya udah temu mati nya baru sida iya bepadah ngagai rumah nuga laban pemati nya enggai nyadi de tengalek nya. Nya sigi mati laban munsuh. Kengka sida ke bisi dia endang dipadah ke magang. Nyo orang rumah nuga kenu ko cherita ninga rita. Lukas enggau Menga tak mati laban munsuh bekenu ku jaku orang ke padah. Amat pama sida nya. Mansang kia, mansang enggau nyengai pemati dua iku nya. Sida pen bebaik ke terabai bebaik ke duku sangkuh sida. Enda mansang tubuh murus. Nya, ngering amat deh. Laban kitai ni nemu pia munyi ku sida iya nyamai kitai besedia. Lebuh maya kitai ke ngintu pemati kada deh bisi munsuh ga. Udah besedia ka ngachau ngalah ke rumah deh. Ari nya kenu ko sida ke datai endang besedia magang-magang. Nyadi pia mega bala ke tinggal di rumah laban enda ke debai ambih sigi semampai asuh bejaga belama laban munsuh tu nyau berani nganjak semak. Ari nya kenu ko sida iya enggai ilap agi baka ke udah. Tu meh ari ke tegal kitai balat enggau lunga-lunga laban ke bisi raja berani nguan menua. Nguan dunya nya nyadi sida balat telunga-lunga nadai kira kurang bejaga meh maya sida ke mindah enda mayuh-mayuh enda bebala kelalu berani. Nyadi utai ke nyadi iya ga tu menyadi. Gisang empu. Amat maya tu orang Panggau ke nulung Gisang sigi nadai madah ke iya. Kitai enda nemu nama kebuah enda madah. Laban orang Panggau tu ukai nulung semua sida sebilik sida menyadi iya. Iya nulung Gisang aja. Enti Gisang tu ngangau minta tulung angka iya madah. Iya bekenya iya. Uji enti orang Panggau nulung apai kita. Nadai iya nulung kita. Enda iya madah ke. Apai kita semua semadi nyubuh piring apai kita ngangau ke iya baru iya madah utai ke nyadi. Baka nya meh orang Panggau tu kelia deh. Au ambi kitai nemu reti tulung orang deh. Ha pia iya. Nya nama deh senggai sida iya dia meh bangkai Lukas enggau Menga nya. Mayuh meh sida datai kia kenu ko nyenggai nya. Iya ke nyenggai, nyenggai meh iya ke nyabak, nyabak. Iya ke bekenang orang ke tuai-tuai agi bulu dia bisi meh nya bekenang bekeni ke ka bebalas ke nya. Nyadi Gisang kenu ko cherita kiruh nal iya laban pemati dua iko nya empai bisi hari enggau sida iya bekenang ke ka bebalas ke pengawa pemati menyadi dua iko nya. Laban iya kiruh menyadi diri empu nya kati ke enda. Tu orang sigi dikarap ke nyaga apai enggau indai ngada ke iya toh. Dua iko nya. Sida menyadi ga dua iko dia iya nya nyu pulai ngagai uging. Uhh. Kenu ko nyadi endang baka ke ngelama tu udah nya disengai ditumbak udah ditumbak diulit ke sida iya. Nyadi ulit tu diberi sida iya setarang aja 30 hari. Nyadi maya ke ngetau ulit orang bekenya baru magang baka ke sida nyengai suba datai kiya magang-magang kenu ko. Udah nya diketas ulit sida iya lalu debai gisang nerus ke randau sida iya ukai tak semina randau ngetau ulit aja. Kada bala ke bisi ditu magang pia deh ku gisang. Nyadi tu ba rumah sida empaga dia tu ukai ba rumah gisang deh. Iya ga Lukas enggau Menga nya ba rumah empaga suba deh gunung enggau silo sigi dia deh. Nyadi iya lalu bejako kenu ku nadai orang bukai ke deka arap enti ngandal ke apai nya Kira lubah agi meh taja pa apai nya ngempu pemati ngempu anak dia tang meh gisang ke bisi ke dikandal. Gisang lalu meri selamat kira selamat pagi meh ngagai bala kitai ke udah bisi datai enggau ngulu ngetas ulit pengawa ngetas ulit menyadi aku ke dua iko tu. Nyadi enda ibuh aku madah nal kitai bela udah nemu pemati seduai iya endang sigi temu kitai mati laban munsuh. Nyadi pengawa ke ka dipadah ke aku ngagai kita beketo udah ketas ulit tu. Aku sigi nadai entu mayuh jako. Ka nanya penemu kita dulu ukai nanya minta kita mujur ke pengawa aku enda. Nanya sapa bagi kita ke ka enggau iya ke enggai enggau aku udah tu endang sigi ngiga orang ke munuh menyadi aku dua iko nya. Bayak ke bisi kita enggau tauka nadai aku endang sigi ngiga nya. Nyadi enti asai ati kita agi kayang-kayang tau anang kita laban pejalai tu dipelaba ka aku engka enda temu pengelama. Seagi agi munsuh ke munuh menyadi aku nya empai temu. Seagi agi nya mah aku enda pulai. Ka iya mayuh munsuh bukai udah ulih udah dengah. Enda mah aku tu pulai seagi agi orang nya empai temu aku. Pia deh ko. Gisang bejako. Nadai siko sida nyebut diri enggai. Pama jako Gisang tadi ngegap sida iya. Enti ati ke kaya anang enggau tang meh sida nya ka magang-magang. Nyadi pia mega cherita rumah Jangat ke udah angus deh. Laban Mikai laban Taji enggau enggau Batak bisi ngabas kiya deh nga au sida gunung gunung enggau Mikai bisi ngabas ngagai rumah sida Jangat kiya. Bisi becherita ke pasal rumah nya udah angus. Ngasuh ati Gisang pedih agi. Nemu enda ga munsuh. Nyelinting kitai ke enda nemu, nyelinting kitai ke nadai dia. Pia deh ko. Nama tak ngiga rumah orang ke ulih alah sida lapa tenda nuju kitai kitu. Pia deh ko Gisang. Nyau pedih ati deh jako munyi nya. Iya alah pia. Nya te giga munsuh enti rumah orang nya lemi enda tekering kediri. Asai ke kitai enda pia ya. Ke nya meh. Nyadi laban nya empa pemedih ati iya, iya ke nyebut utai ke munyi nya. Nyadi kenu ko cherita, udah nya diketas ulit randau sida iya udah udah mansau aaa Gisang meri timpuh sapa ke ka enggau nadai ibuh lama. Timpuh Gisang pan. Baka nya mega. Enda lama laban ka ngiga munsuh iya ke udah munuh menyadi iya. Nyadi timpuh sida tu keterubah suba enti kita ingat ba tusun siti nyin menua bulan menua tarang baru sida ka baum. Ka baum bejalai ngagai menua ngiga munsuh meh nya. Kenu ko tang ingat kita sida imang tumu agi datai nya ke dulu betemu enggau menyadi iya dua iko nya. Nya uji ta anang nimpuh kalu panjai suba. Bisi maya sida betemu ba rantau jalai. Tang timpuh sida iya kelalu panjai orang nya udah datai ngalah ke rumah sida iya nyadi sida tu baru ka diatu mah ka mansang kin. Nyadi amat timpuh sekali tu enda lama udah nya sida lalu bela ngenatai kediri kiya magang. Nyau penuh rumah sida. Empaga nya kenu ko laban dia nyadi ke pun sida iya. Taja pa nya Gisang ngemai aum tadi sida tu ukai ba rumah manchok laban tu aum ari pemati Lukas enggau Menga suba. Ari nya dia sida baum nyadi sida nurun magang. Sida tu endang sigi nuju jalai ngagai menua munsuh ke kala dalah sida suba. Iya sigi nadai bukai dini endur menua munsuh. Dini endur tuju orang nya. Pia deh ko. Sigi kia giga. Nya. Nyadi keterubah gisang tu disangka iya sigi nadai bukai. Sigi usang enggau gunup angka seduai nya pedih ati udah tisir dipending. Nyadi enti betemu dua iko nya, dua iko nya sigi ka dibunuh iya. Pia deh ko runding Gisang tu tadi. Ha? Nyadi kenu ko cherita sida tu bejalai pama pejalai bai Gisang. Orang ke nitih ke iya ke entudi iya amat tak sesengah ti bisi munsuh teruk orang dudi nya laban iya. Laban pejalai bangat laju. Nyu enda entu ulih titih. Kenu ko nya. Laju pejalai Gisang tu. Pia mega Gisang datai ba endur maya ke ngetu umbas iya deh. Iya penda nganti orang lalu gaga ke seruduk endur diau. Orang ke datai dudi lalu diau dia aja laban iya enda sega amat tegal enda nganti-nganti ngerumban. Nyadi pejalai sida Gisang tu deh tetak kitai ngambi ke jampat agi datai ba menua munsuh. Nyadi sekali tu kenu ku cherita. Bala sida gisang ke neresa kampung nuju jalai ngagai menua munsuh suba tak enda berasai sida iya bisi ninga orang teretuk-retuk sebelah kampung. Nyadi orang ke retuk-retuk nya empai temu sapa tang nya sigi menua munsuh. Nyadi gisang lalu nyubuk nya kin. Kenu ko tak subuk gisang. Tak peda gisang orang ke retuk-retuk tak dua iko aja. Nya iya, iya deh ku Gisang. Dua iku tu ke ngempu kereja. Iya ke munuh menyadi aku. Legi seduai spek. Iya deh ku Gisang. Nya dua iku nya kenu ku cherita. Tak retuk-retuk benung pantap ku utai angka ngaga langkau kini tau ke nya. Nama utai kereja seduai ba kampung. Kenu ko Gisang tu tadi enda ngemai bala iya ke bukai nya nyubuk nyikin laban nya ka berati ke nya. Peda tak dua iko ja iya ngasuh bala nganti iya aja mansang kin. Agi utai ke baka nya. Nyadi nama ne Gisang te nyubuk kin. Kira iya bisi bepuluh depa. Ari nul Gisang, Gisang lalu kechet ngagai tengah seduai iya kia. Seduai iya kenu ko cherita maya Gisang ke ngkechet kia. Amat kenyit dua iko nya. Laban seduai endang sigi udah ngelala Gisang. Pending seduai nya udah deh tisil Gisang kati ko enda. Gisang pun udah menemu nya seduai iya meda pending nya. Sigi udah tisil gisang tang udah suman pending nya. Ukai suman tumbuh enda tumbuh. Suman telih iya. Ha. Nyadi kenu ko cherita gisang lalu nyintak ukai nyintak duko nya duko nya sigi udah sedia gisang deh. Lalu ka ngua ke duko ngagai seduai iya kenu ko. Dia meh usang lalu bejako laban ganup gunup ke dulu. Ka suak ka da pantap ita deh. Anang mantap kami dua deh. Pia deh ko Usang. Aku tu bisi berita ka padah ngagai dek. Pia deh ko Gisang eh ko Usang anu bejaku enggau Gisang. Nyadi meda baka nya laban Gisang tu amat ka nemu cherita. Empai munuh. Enti dua iko nya bula, nya mai menarai menya ulih lari. Nya iya enda berumban ka munuh dua iko nya. Kenu ko Gisang lalu nanya, nama utai ka dipadah seduai? Seduai tu udah ngaga hal, udah munuh menyadi aku. Seduai sigi aku bunuh. Pia deh ko Gisang. Tang aku tu meri peluang ngagai seduai bejaku dulu. Ngambi ke berentak agi berapa iko bala kita datai munuh menyadi aku ke menua kin. Tak berani bisa kita mansang kin enda jera kediri empu. Pending seduai nya udah kingat ke suba. Udah deh pesan aku enti dik agi ngemai bala kita ngachau menua kami sigi temu ke magang ke engka bala kita enggau aki ini apai indai uchu ambu icit wit kita sigi ku pepat. Nya janji aku suba. Pia deh ko Gisang bejaku enggau usang enggau gunup dia. Enda pia unggal. Akih. Pia deh ko. Anang dek salah sangka. Meda kami duai tu ke munsuh. Kami duai tu amat munsuh dek. Suba. Tang pengudah kami duai iya ke dajar dek suba. Depadah ke dek. Kami duai enda enda ngereja utai nya agi. Enggai ke dek salah sangka. Nyadi orang ke ngereja utai munyi ku dek nya depelaba ke aku sigi. Bala tuai rumah imang mayuh sida iya. Nyadi kami duai tu debai sida iya suba. Nyadi ngaie ka duai iya udah nemu dek ukai utai patut belaban. Laban udah nyepe udah meda maya ke belaban ngundi dulu suba. Ari nya kendua iya ngerari kediri nya kami dua tu enda begulai enggau. Bala sida tuai rumah imang sida ke ngemai. Nyadi enti kendua enda rari, kendua ka dibunuh sida nya laban ke enggai madah. Bendar sida minta ulu ke kami duai iya. Minta anjung ngagai rumah dek. Tang kami duai iya sigi enda. Pia dek ku Usang. Nyadi ari dek pechaya ke jaku kami duai iya pechaya, enti dek enda pechaya bunuh dek ni ku dek. Kami dua sigi enda ngelaban, laban dik sigi temu nalah laban. Pia dek ku Usang. Nyadi meda baka nya, Gisang lalu tendul ninga utai ku Usang nya amat ke enda, enda meh nemu. Tang sema nya bula enda meh ku nya ulih rari tegal enti ka bula. Kenu ku cherita. Nya au enti jaku seduai nya amat nemu seduai dini endur rumah imang nya deh. Ooh nemu pia deh ko Usang enggau Gunung. Nyadi akan menua tu sigi enda bula ke deh. Sigi enggai debai sida ngayau. Nya kebuah ke menua tu rari kitu. Tang enti deh minta ulu ngagai rumah imang. Ka ke menua madah ke deh ngulu ke bala kita. Pia deh ko Usang enggau Gunung. Kenu ko. Enti jaku seduai baka nya, manah nya. Nyadi seduai meh madah dini endur rumah imang nya. Enti nya amat, tang enti bula seduai sigi ke pepat pia deh ko Gisang. Nyadi kenu ko cherita Gisang tu tadi laban ke endang sigi udah pedih ati amat amat iya. Enti nya amat dua iko nya ngereja iya endang sigi pepat iya kenu ko nya. Tang nama deh dua iko nya lalu debai iya begulai enggau bala sida iya. Nyadi malam nya kenu ko sida iya ngaga langkau endur ngenduh kediri dia nyadi Gisang begulai tinduk enggau usang enggau gunung. Bala iya ke bukai nya beri jauh agi laban takut ke dua iku nya nipu lalu munuh bala sida iya. Nya meri bala bukai nya beri jauh agi. Iya begulai tinduk. Iya tengah-tengah kenu ko nyadi jari iya kenu ko cherita endang sigi dilempai ke ngagai tubuh dua iku nya begulai sida tiga. Iya tengah deh telempai ke pia tinduk. Enti dua iku nya ngaga hal kenu ko sigi temu ke iya. Nya. Nya tinduk sida dia malam nya nganti ke hari siti ka bejalai. Jauh rumah Imang ari tu laban dua iku tu orang rari kediri deh. Kenu ko nyadi Gisang ka meda ulah dua iku tu amat kena dua iku tu ka madah jalai ngagai rumah Imang. Nyadi iya lalu ngaga diri tinduk. Jari iya depanggai ke ngagai usang enggau gunung. Kenu ko. Nyo dua iku nya nyu sengah-sengah ka luput ngan nyadi tinduk ah. Endur Gisang manggai ke jari iya. Dia meh seduai nya kenu ko minta ampun ngagai Gisang anang manggai ke jari dek ngagai kendua enda ulih tinduk. Enda lah tak luput mati nadai madah ke dek. Jalai ngagai rumah Imang. Pia ku seduai. Nyadi kenu ko cherita, Gisang lalu ngingkas ke jari ari dua iko nya. Dua iko nya tinduk sepiak mek kanan siko mek kanan Gisang, siko mek kiba Gisang. Nyadi pia mega duko seduai nya tadi depadah ke Gisang, duko seduai anang jauh. Anang jauh ari seduai pia deh ku Gisang, ibun seduai tinduk. Laban anti seduai enda ngibun nya tinduk enggai ke bisi orang bukai enggai ke imang datai enu mantap seduai kitu nadai penyadi. Pia deh ku Gisang. Nyadi kebuah Gisang bejaku munyi nya, awak seduai ngibun duku meda baka enda mantap Gisang ke ka munuh Gisang. Ke nya utai ka temu Gisang. Laban Gisang tu nemu diri enggai telih. Ari nya kenu ku cherita. Dua iko nya asuh ngibun duko ti induk. Nyadi enda meh jari iya tinggang ngagai dua iko nya. Iya ka meda. Nyadi duko gisang tu endang sigi ditinggang gisang ti induk kenu ko. Nyadi seduai nya ngali sepiak-sepiak gisang. Enda lama tak baru udah ngali kediri. Gisang lalu ngaga diri bekuruh. Kenu ko. Nyo. Pala bekuruh Gisang. Ngelama tu, sida nya ke begulai enggau Gisang dia. Maya bala sida ke bukai nya, nadai meda Gisang tu bekuruh. Nadai kala ninga iya bekuruh. Tang malam tu tak bekuruh. Alit nal ati bala sida ke bukai nya. Ha? Jenak meh Gisang tu tinduk pia deko usang enggau gunung. Angka iya amat lelak. Pia deko. Nyadi Gisang nya enda tinduk, gaga iya kuruh nya. Iya ka berati kedua iko nya ka munuh iya ke enda. Enti Gisang angkat ka munuh enda, enti Gisang mantap enda ga. Dua iko nya enggai nyadi ka mantap udah meda Gisang enggai telih. Nya kebuah enggai nyadi ka mantap. Nyadi nyu tawas diri ari. Kenu ko enda ga dua iko nya ka munuh tauka ka mantap iya. Nyadi nemu Gisang. Angka amat ka madah ke rumah Imang meh. Dua iko tu pia deka ati Gisang. Nyadi enti beketo enda ibuh dibunuh tu. Awak ke ngemai datai ngagai rumah Imang ti. Pia deh ko Gisang bejaku dalam ati iya. Nyadi pia mega iya madah ngagai bala sida iya dua iku nya anang munuh iya. Pia deh ko nya laban angka nya amat. Tang taja pia Gisang ka nganti malam bukai berapa malam endur ka nguji. Sida tu lalu majak bejalai ngagai menua munsuh kin. Laban nyamai bisi dulu ke usang enggau gunung. Nyu enda lama udah nya datai ba rumah sida Meludam suba. Ingat kita. Rumah Meludam tu dia meh usang enggau gunung suba neh enggau orang dia. Kenu ko nya. Datai dia kenu ko cherita sida bemalam baru nadai rumah nya tang sida bemalam tang nya. Nya. Bemalam sida dia bekenya ga Gisang tadi ngaga diri tinduk jenak laban ka nemu enti udah semak menua sida ka munuh ke enda. Bekenya ko ka temu tang datai dia enda ga Gisang usang enggau gunup nya ka munuh. Oh amat meto. Pia deh ko Gisang. Nya nama deh Gisang lalu nanya tawas hari. Agi jauh ari tu rumah Imang. Iya ke ko seduai nya. Pia deh ko. Gisang nanya usang enggau gunung. Oh agi agi jauh. Empai tu pejalai kitai tu. Angka tak setarang da bisi kitai ngenatai ke bukit. Pia deh ko. Usang enggau gunung. Mula-mula amat ka enda pechaya meh. Gisang nya tadi deh utai kenu kedua iko nya enda patut ga bala orang nya jauh amat pia deh ko nya. Tang kati ku enggau laban dep peda udah berapa malam usang enggau gunup nadai ka munuh. Nya nama deh nyu nyu malam keempat kelima Gisang ke ngintai baka nya deh ngaga diri tinduk tang enda tinduk amat enda ga Usang enggau Unop ka munuh. Nyau malam ketujuh kenu ko cherita sida iya ke bejalai udah nya Gisang nyu enda alah ngaga diri bekuruh agi. Laban udah chukup buntau. Berapa lama ai nadai entu tinduk memejam mata enda lama udah nya ngaga diri bekuruh. Iya pa amat tinduk. Kenu ko. Nyadi maya ke tinduk nya, nya baru iya mimpi betemu enggau Kumang. Kumang lalu madah ke iya, Ih Gisang, iga ke dik ka muntau diri. Nama utai dek kenangi ke dik? Sema dua iko nya amat jai, nadai meh tepantap tebunuh ke dik. Nama utai ke takut ke dik? Ka muntau diri. Ila datai ba menua munsuh enggai ke dik buntau baka nya. Enda dua iko nya nipu dik. Seduai nya amat ngamat ke jako nya. Seduai nya amat lari debai imang ngayau suba ngiga dik. Sigi ka dik ka digiga tang enda tetemu ke dik sida iya. Kumbai sida iya dik meh ke mati nya. Ari nya anang irau sekali dik. Dua iko nya tau dikarap ke dik nganyung dik ngagai rumah imang. Tang seduai iya sigi takut ah, takut ke imang. Pia deh ko Kumang jako enggau Gisang dalam mimpi. Nya dani Gisang, Gisang lalu angkat duduk merening ngagai seduai ke benung tinduk. Peda amat jenak dua iko nya tinduk. Nya baru Gisang tu pechaya dua iko nya nadai agi nyimpan ati jai udah ke ditisir pending suba. Nya enda nesal ke Gisang nisir pending nya, nya sigi munsuh suba. Nyadi kenu ko cherita udah nya udah Gisang puas merening iya nganti Gisang enda tinduk nganti hari ketawas. Endur sida iya ka berengkah pagi nya meh udah tembu semua ngintu diri sida lalu ka mupuk baru. Nyadi Gisang sekali tu udah. Pechaya kedua iku nya enda ngereja utai jai. Nyadi endang baka ke ngelama tu, laban udah bepadahka Kumang, maya sida ke ngetu udah tu deh, taja penyau semak enggau menua munsuh, nadai gisang ngenyauhka bala tak tinduk tak begulai dia magang. Sekali tu, nadai nadai utai ke nangi laban Kumang udah madah. Nyu lama kelama kenu ko cherita nya baru sida iya depadah ke usang enggau gunung ah enda jauh ari tu rumah sida imang pia deh ko usang enggau gunung nyadi ngering diri kita pama imang nya nyadi kenu ko orang. Sida ke becherita iya ke bisi ngenatai ke diri empu ngagai menua kami suba. Imang nya enggai telih iya kebal. Pia deko Usang bejako enggau Gisang enggai ke dek enda nemu. Nyadi kami dua iya sigi enda berani enggau dek mansang ngelaban Imang laban sigi dempa iya. Pia deko Usang enggau Gunup bejako enggau Gisang tadi. Nyadi kenu ko cherita laban nya udah semak bala Gisang tadi asuh tinggal ba langkau pemansuh dia. Nyadi iya ngemai Usang enggau Gunup nya mansang ngagai rumah Imang kin laban rumah Imang temu enda jauh. Kenu ko nyadi Iya lalu ngajar dua iku nya, Anang mayuh utai rara, enti meda aku enggau seduai kin agi anang mayuh cherita. Seduai ngangauka tuai rumah Imang madah rempu ka nemuai ngagai iya laban iya ngelala seduai. Pia deh ko Gisang ngajar dua iku nya. Kenu ko cherita, nyadi ka dua iku nya enggai. Takut ke Gisang. Ka nitih utai ke ko Gisang, takut ke Imang ga. Serba salah dua iko tu. Nya. Nyadi nama deh enda alah ke enggai laban Gisang ngemai. Nyadi seduai iya lalu betangkan bejalai dulu Gisang entudi. Nyadi Gisang ke entudi seduai nya tadi ngaga diri chukuh-chukuh pejalai chukuh-chukuh deh kenu ko baka pejalai orang ke tuai tang mua iya enda enda dipeda orang tungging-tungging ke iya kenu ko rangkal segamat besai tang meh nyu bungkuk pejalai entudi dua iku tu pejalai iya maya ke ngenatai kediri ba rumah imang. Iya meh datai ba tengah laman rumah Imang din. Kenu ko dia meh seduai lalu ngangau. Ngangau ke tuai rumah Imang. Enggau nyu begetar nyawa seduai ngangau laban seduai tu ke udah ngelari kediri lebuh tuai rumah Imang ngemai minta ulu ke ngayau ngagai rumah Gisang menua Gisang suba. Ka peda Gisang ngasuh kangau ke aja. Seduai nyu takut nyu getar. Tang ninga bisi orang ngangau. Amat lanchat tuai rumah Imang tu. Nadai iya ngasuh orang bukai pansut. Sida Datun sida Batak enda nya. Dia mah tuai rumah Imang lalu pansut. Pansut tuai rumah Imang te malik ke baruh ke tanah ke tengah laman. Dia meh meda usang enggau gunung. Apo seduai tu. Pia deh ko. Tuai rumah Imang. Aku ke minta ulu ke seduai ngiga rumah Gisang. Menua Gisang. Seduai tu tang lari kediri. Nadai ga mensia ke udah ngenakut seduai tu. Pia deh ko. Enda ibuh dulu ke deh. Nemu meh aku tu. Ni deh. Pala Gisang udah salai aku. Pia deh ko tuai rumah Imang kenu ko cherita nya. Nyadi nama deh Usang enggau Gunup nadai bejako tak nadai guna mensia baka seduai tu. Malu idup baka nya. Enti aku udah tisir pending pia nyadi ke peransang aku nya bebalas tang seduai tu nadai. Nyungka ngerari kediri takut aku ke ngemai seduai nama utai ke nangi ke. Nadai utai ke nangi ke nya. Enti aku tu ngemai seduai enggau enggai enggau bepantap ngulu ke aku kin aja aku ka betemu enggau Raja Berani. Tang ndai ibuh pia taja seduai enggai udah betemu kami ni sida iya. Rumah sebuah udah dangus nya. Lapa deh Raja Berani tedui iko udah laban aku pe iya. Agi sida bansa Iban nguma-nguma nemu ka ngalah ke bansa kitai ka ngachau menua kitai. Pia deh ko tuai rumah Imang nyadi kenu ko Usang enggau Gunum nyu gegetar baruh takut minta ampun tuai rumah tuai rumah Imang. Pia deh ko ukai kami dua enggai ngulu kenua sigi amat takut. Nyadi kami dua tu ke datai kitu kira ka madah ke dek minta ampun laban nemu kita ke udah datai tu ke ka minta ampun tu laban ke enggai dibai kita suba takut takut amat kami dua pia deh ko usang kenu ko cherita nyadi tuai rumah imang tu tadi kes lembau begulai enggau orang ke baka seduai nya. Pia ne. Nyadi enti jaku terumah imang amat ukai munyi nya nya. Tss ku iya. Lembau begulai enggau orang baka seduai nya. Ngemai malu bansa kitai. Pia deh ko terumah imang. Bejako deh. Aku ukai begulai enggau seduai nya. Tak lari aja. Nya sapa ke enggau seduai nya. Pia deh ku iya. Tang ngemai orang tuai kitu nama minta tulung kitu minta idup. Aku enti kaban belayan seduai enggai aku tu nulung. Enda ibuh ngenung aku. Ni ku seduai ngemai nya lari ke kampung. Pia deh ko tuai rumah Imang nya sigi jaku tuai rumah Imang munyi nya. Kenu ko cherita meda baka nya Gisang ke ba belakang tai pedih ati iya ke ngemungkuk kediri. Nyau lubah-lubah tudah Gisang ngedang belakang ke bejalai mungkuk kediri baka nya tungging-tungging tadi. Sekali kenu ko cherita Gisang lalu ngerurus ke tubuh iya. Nya tuai rumah imang ke meda iya. Ukai te orang tuai munyi ke baka ke peda mata iya tadi. Nya. Apoh. Sapa orang ke dibai seduai nya? Pia deh ko tuai rumah imang. Nama nya musuh? Enti musuh ngambi aku ngelempar rekung iya nambah kedua igi nya. Pia deh ko tuai rumah imang. Nyadi kenu ko cherita Gisang lalu bejako. Anang bekenya meh unggal. Pia ko Gisang. Ukai nyamai-nyamai ngelempan rekuang orang. Nyadi orang ke digiga seduai. Iya ke kumbai seduai raja berani ke udah mati. Aku tu meh orang ke nama Gisang iya ke digiga seduai nya. Ha tu seduai udah meda aku datai ditu. Enda ibuh ngiga seduai tu aku ngenatai kediri nganyung diri kitu meda baka jamah seduai. Pia deh ko Gisang. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah Imang ninga iya nya tadi tak madah kediri Gisang. Dia mia tai lalu ngau kengka sida serumah ke bisi dia. Bala sida datun sida batak kagau ke magang. Kenu ko aaa nama deh orang nya lalu pansut magang ari bilik. Nyadi Usang enggau Gunup lalu dasuh Gisang ngelari kediri ngagai bala iya kin. Iya nanam diri dia. Gisang nanam diri ba tengah laman. Bala sida iya pansut magang ari bilik. Jam kitai pen nyau nanam diri ga enggau kitai. Nyadi peninga cherita Gisang ba tusun ke 36 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 37 dinga kitai baru pegila. Nyadi minta bala ke bedau subscribe ngagai Dian Linang Channel au subscribe au ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke kenatai ka aku ngagai kita. Ba channel aku kedua iti tu awak kitai sama bela ampit cherita ke ini kitai ke dulu kelia ngambi kitai nemu penusah enggau penyamai penyenang sida iya ngulih ke menua endur sida diau iya ke ditampung kitai ke diatu. Nyadi nya aja ari aku sekali tu. Selamat hari gawai, selamat gerai, Tuhan merekat kitai semua. Nya aja ari aku. Terima kasih peninga.